Nagakino k'ubuzima, nagakino k'ubuzima, nagakino k'ubuzima, yewe wanashaka wagakina. Nagakino k'ubuzima, nagakino k'ubuzima, nagakino k'ubuzima, yewe wanashaka wagakinaga. Ube. Kwenda furahi kwanza umenipokea leo ha? Siku mingi sana kwa shakumbuka. Bena mimi nafurahi sana sana. Vema? Enjoy tumusi. Sina kwa shakumbuka siku mingi. Watu kule mpeke kwa tunakuwaza waza. Mimi nafika huku. Nasema ya kwanza tu nifike huku staff kitu. Nikuone kwanza wewe. Siku ni mingi sana. Sasa bali ya ule bwana wako ni aje? Bwanangu. Kunyumbani vizuri, mume wangu. Tuko bien. Mko bien. Sawa. Ni kwanza mshavurugana. Hajua kitu. Yeah. Hajua ni watoto wake. Sawa kabisa. Hizi masiku kwanza niko huku. Ndio tufurahi kwanza juu. Nikawia sana. Sana. Nikawia mimi hivi na ujia kwanza tutafurahi kwa tutabakia shughuli kwa pamoja tutafurahi. Kwa kwanza kila la kwangu. Si bwana wako atumika. Ako nyumbani. Kwa nyumbani. Sasa najua kwa hiyo. Ndio tantini. Namdanganya. Sawa, tena tunamdanganya. Wewe tunamdanganya tu kila siku. Tena kesho tukionana nitamwambia unaenda kama ni kwa maombi. Kesho yake tena tunaonana namwambia unaenda msoko. Vitu ya vile tu. Mimi na shida wangu. Nitafanya. Wewe nakupenda sana. Wewe kumbuka. Kwa tabia tu wakati hapa tulale tena usiku hapa moja. Tena siku hata mbili hapa. Shevi. Mpatie bizu. Asante shevi wangu. Unaona alikuwa shanikumbuka na unaona anza cheza. Anafurahi kuona baba yake. Sisi magani kwacha. Kwacha sasa uende mbona kwa siku asikutafute. Sasa mna shida shevi. Sasa mpige tantine simu akutane amdanganya sema huko. Nitakukumbuka. Tana mimi ndakukumbuka sana. Kesho tuonane. Tunataka kesho. Baby nakupenda. Bye. Bye. Mugabo. Jewe urashaka kuvugisha utujambo ndakwerekere rero uko genda umugabo. Nibi. Wowe ushaka kuvugisha jewe wa mugabo wo kwituna niba ro kwituna imyotsi wa mugabo soka. Ngo ndakwereke. Ndagusigira akakazo kawe. Ngo ni sanduku yi. Kaka. Nyaruka. Vuganya mabuye cyane. Wa mbwebwe imbwa. Sohoka ndakwereka. Okay, ingo rero. Byose je ngende nwa ibintu byiwanje. Vuba wa mugabo. Ngira. None bahe umva ndakubaza. Ibi bintu kubisohoye yanze gumuje. Ni byiwawe.
Sivyiwacu. Ivyiwacu. Lofa. Ivyiwacu hehe na hehe. Nije planning. Panga vyose ndagupanga ubwira tubwire akantu kagende neza cyahaje uva ko ari vyiwawe ega wari umukozi nk'abandi ndabizi ko nari umukozi ariko mfise ingufu na je narakoze muri ibi bintu uviriza basi uviriza je ndagiye ngoma nkojige nigire wambwa uva bahe nufote solution yo kugenda ubunyene we aka gasanduku kinzu yawe ubana gakusigira so nitwari imizigo yanje ndagusigira mu akazu agasanduku kinzu ya aka gasanduku kinzu bahe nuvuge nabi nuvuge nabi wamagara ujya rifera wawe rero yinjire mu bane kwaza ari umugabo n'umugore baba mu gashambureti umangono gasatagurana urabe ingene kameze ahubwo rero Imana yabwicubahiro cyane nkuko mbishije n'ukuri genda amahoro n'ukuri ebana ndose umutuzo na nyawe bayo umutuzo rawe yimbuga je uriko rambira nk'ivyo wewe uva rero ufise umunezero nk'umuntu nyene uguma widagadura ndetse shaka ibintu nk'ivyo sha jewe ibintu bye bya seri ariko rero ivyo bintu kuragira sipi zana kiribiti ngaho nzani kiribiti kwanza ndakobise muri akagazo je gupanga niye kurondera umuntu yitwa nde bahe kandi zo murongo zara kiribiti nyaruka mbazi kibiti kandi kibiti gifise ivyo ukora vyose ije iyeka ndayigumana arusha we uriko ravugishwa cyangwa uriko ravuga ivyo mvuga navyumva ndakumena mvura ndaza kugufuta muri aya masaha kwanza shira ngayo yeka urugavugiye shira yeka ngaho sindakumena wambwawe shira hasi umviriza nakubwira umviriza ndagupiga nindatumvikana moi tu attrapé toi ce n'est pas vrai moi tu attrapé toi ouais l'enfant oh petit umviriza nakubwira wapi yake umviriza nakubwira no kwanza nakusavye ikiribiti shira hasi genda kibiriti kina kibiriti mfise kadasakaye neza wowe ngomba ndagusaba ikiribiti ukacunyima wambwawe jana ngo ndagusaba ikiribiti ukanyima iki ugikuye akira uramfatira ndaje we userukahe ko munyenja mu mpango z'abandi mutadodore no kudodora uri gisuma kiri yitiraze amasana ngwanda ati musabire mu peke umubetse ngo ndamusaba ikiribiti agacankuma cyatagura ngo ekragera ndamubishe mu yinzu yi cyangwa ni wenye nizo wenye nizo Baby yake sigura ko umaze kumenyera igisagara wavuye mu Rutana utazibara barucamwe waje kumuka ariko uno munsi wewe mzee petit écoutez-moi uno munsi ukujaganye ibintu rero utagize ngo usubire ruguru hagiri kare ayo maso yawe ivyo uyabonesha vyiza tugiye kuza kugira inkuru uvuze nyaka we nyumviriza neza je nitwa bahebi yake sinkagwa nibiguruka tiba bien uriko ranahura neza je uraza amagetengete nakuye mu kumoso je urazi wondi urazi we petit nungoro numane pa kandi je ndumufaransa igifaransa ndakizi igiswahili ndakizi ikirundi n'igishinwa ndagikubita we kurangana nibiki we muze kwazo uva nibara bahera yinzu keneye amagara kagatipe kagore reka nigiresha nungoro baze kandondere n'umuntu afashe kandi uko na da il faut conjuguer verbe kwisonera barakaha hari wako kanda kubisa je kurangana jewe we mze Nako mvuga ni Diamond. Cyane mvugana n'umutanga. Bacari nganye ne cyane.
ni daimoni cyane ari imenya jorazi ndasago mfise yambwawe kanige Mana yanje yaranukora, Mana waremye isi n'ijoro. Ibura ry'umugabo wanje, ibura ry'umwana wanje, Mana. No kwije ndarusha. Mfise agahinda kenshi ku mutima. Kubura umwana, wongera nkabura umugabo. Wongera nkabura umuryango. Muhira barandembeje, famba nikigeragezo, Mana. Kubera ko Imana wemeye ibintu biraba vuga Mana ifuma mpfa n'ukuri aho ngeze Mana je ndumva yuko ubuzima bugiye kwanga yuko je no bata mwana mfise Mana n'ukuri Sisiria utemeye kugira ku mategeko tuguha n'umwana wawe kumbura irengero uko nasiwe yabuze irengero none muta amakosa y'umugabo wanje mucamo yashira kuri jewe Sisiria n'ubu ndagusubiriye utemeye kugira ku mategeko y'agakino k'ubuzima n'ubufasha wari witeze ugiye kubura duhereye ku muryango wawe n'uwari we wese ashaka kwimvira kugufasha amakosa y'umugabo wanje siyo y'umwana wanje
Be. Ugiye heshe. Jina ngiye ku kazi bari bandondeye ku bintu vy'akazi ngiye kuraha. Bariko rakonda kandi urambwiye ko umusata uje. Bishitse giturumbuka nanje ntavyo nari niteguriye. Uri ngiye ku kazi. Gusa ndazahugirira ngoshe. Nyaruke. None iyo wari wagiye ko ari wativye. Shangazi wasanze akomeye. Be araho. Yambwiye ngo ndakuramutse aragukumbuye ngo waramuhevye. Ariko iyi nkofero wayambaye icuritse kuno wambaye sigegenda nk'abatamakazi nkofero icuritse. Shija curitse? Yaha. Genda muhiro hirabuhindure. Ubona ko iyo nkofero yambaye nabi. Hama none ayandi makuru none watebeye mu nzira we? Iyo shiri sinatevye nuko nyene shangazi yarankumbuye kandi aziko yashaka nyene dutera inkuru. Aziko yamperuka nyene ntandi kuza mfise. Nyene twari ko taraga nyene byinshi. Byayi nasenge nyene n'umwana nawe uravyumva. Ko agiye kumwereka iyo mbanye fisi. Hamasheri. Cina ngiye mu bintu vy'akazi, amafere y'akazi barampamagaye giturumbuka. Sininda vyiteguriye nco gituma ni nakubariye ko nshobora kuguma muhira. Sawa ntacu ndazoba kinikazi ntari. Gusa bemenga nyene ukoze neza. Nawe siho waruri ngo ntunganye. Kurazi niko kazi kiwawe kuntunganya. None iyo wari wagiye shangazi arakomeye. Shangazi arakomeye araho. Rero gusa kandi ni nkofero yambaye nambaye nabigura. Iracuritse. Ashiri imeze neza. None shirizoje kwa shangazi ryari. Ndashobora kubitegura. Mana yambwiye We, bye. Nane. Nane. We. Ndabona ingine unawili. We, shh. Mva. Wamgao. Wa. Oya Wa ukinda wabori wa masa. Wa ukinda uragara umengo iberebere niwa. Uvuze? Ivo. Wamgao. We. Nane. Unasoro kuvugana nawe. None. Ndakumira. Wahebi yake. Warasi wandiwe jewe. Urinde. Uri giki? Wewe ugenda muragara wibarabara. Kanura neza. None ndakanura. Koza kaka aya marori yawe. Ndayatwaye. Yo, chagisuma. Umva nikubwire. Unasoro, we. Oya, umva. We, umva. We, wamgao. Payo wamgao. We. Manafuge muteka. Wonji yako ngubita. Nakugisi. Dafuye. Yo. We, dafuye. Uvuze? Uvuze? Nanaki mfuzati. Uvuze? Dafuye. Mbabarira yakuba. Okay? Avuga kwanza. Ndiko ndondera umuntu ariko aza kumfasha ibi. Ago kumfasha wamgao. Kwanza uitwani? Girizira. Nitwa Eric. Eric? Eric wa he? Eric wa he wa. Dafuye. Eric wa he? Ya nacho ofisi nyakuba. Ofisi iki? Ofisi sura. Na ofisi nzoka nini ya? Stand up. Stand up. Haguruka. Dafuye. Haguruka. Haguruka tugende. Ndakukanyaga peti. Je mrazi wodi. Je abana wo mukisaga ko muzezeta sana. Ni sana. Je banyi na comedy je. Oya. Je banyi na comedy. Oya. Nyoko. Amana. Parece barala. Wakuti. Ariga boss. Woma maroria. Pita hapa wamgao. Oh, jina tana abantu banyaruka. Oya. Wo vuka iko. Je. Mfuka mu buyezi. Uri munyabuyenzo. Wa karenzo. Nene boss umizare. We, netwa. Umva. Ninatambuka umurizo wo jenzo bandi umurizo wawe.
urumva nyo aha rero igihari urabona yika ndavuye gombishe mu mutwe gendi uvise kwendele kuwofa beti oya nacho mvuze boss nacho mvuze mo beti ndakumira okay iribeke kuchikira mu mutwe ufise iro binga jewe se 12 we nani we bari wenye ndagwaye maso uvuze ivo mama rori yanje ndagwaye amaso gwaya amaso ukuvuga rero ushaka guterura iki kintu utamu oya sinambona neza nubona ko namba ubona neza kwiki Nagakino k'ubuzima Nagakino k'ubuzima Nagakino k'ubuzima yewe wanashaka wagakina Nagakino k'ubuzima Nagakino k'ubuzima hola nibahebi yake hiya muraho tebwe nisa turashima hama nimba ukunde yireresi no kuri turagusavye ugire subscribe nimba utagira subscribe nimba nawo wamaze kugira subscribe no kuri turagusavye yuko wodufasha ugapartager kugira turabe ko ku munsi umwe twokwiza ibihumbi 5 vy'ama viewers nukuri dufashe rero kuri iyi link yacu uyishire kuri stat yawe ya WhatsApp canke ku Facebook muzamugize neza halo tubandanye ni gikorwa